Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv kuj tau rov los ntsib nej sawv daws dua. Yog li no lub sij hawm no kuv npaj tau ib zaj dab neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ntawm lub caij lub nyoog. Nyob li zaj dab neeg no kuj muaj lub npe hais tias Tub Nkeeg. Yog li no zaj dab neeg no yuav muab tham los zem zoo li cas, thov ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus nej rub lub siab ntuj ntev los koom kuv thaum pib mus txog thaum xaus, seb ho yuav muab tham los zem mus li cas. Yog li no peb sawv daws soj qab los mloog tau. Nyob rau txheej puag thaum ub, peb tsuas hnov cov laus piav tias thaum ub xwb, ces los rau peb cov nim no los peb yeej hais tias puag thaum ub. Dab neeg ces peb yeej tsuas paub tias puag thaum ub xwb. Nyob rau tam sim no peb kuj tsis paub tias yog zoo li cas, tiam sis ib leeg hais dhau ib leeg, ib tug hais dhau ib tug los, ces tsuas paub hais tias txheej puag thaum ub thaum i los lawm xwb. Yog li no nyob rau lub caij lub nyoog puag thaum ub kuj muaj ib nkawm niam txiv nyob rau ib lub zos. Yog li no nkawm niam txiv no nkawd kuj yug tau ib tug tub, kuj yog ib tug me tub uas zoo nraug thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Yog li no nkawd tus tub no nkawd kuj tu loj hlob los mus yuav tiav me nyuam hluas tsawv. Tiam sis nkawd tus tub no yog ib tug me tub uas nkees tshaj plaws li, yeej tsis mus nrog luag ua noj ua haus, tsis khwv noj tsis khwv haus li. Yog li no lawv thiaj tau tis lub npe hu tias Tub Nkeeg. Qhov no yog nws niam thiab nws txiv tau tis lub npe no rau nws, vim rau qhov niam thiab txiv ua tau zaub tau mov rau, ces nws tsuas sawv los noj thaum tau zaub tau mov siav lawm xwb. Noj zaub noj mov tas nws kuj rov qab mus pw, yeej tsis nrog niam nrog txiv mus ua ib hnub teb, tsis ua ib lub hauj lwm, tsis pab niam pab txiv li. Tej phooj tej ywg tuaj yaum los nws yeej tsis nrog tej phooj tej ywg mus nrhiav noj nrhiav haus li. Yog li no nws thiaj tau lub npe hu tias Tub Nkeeg. Yog li no nyob nyob los tom qab no nws niam ua tau tshais tau hmo noj, ces nws twb tsis sawv los noj li lawm. Niam thiab txiv yuav tau nqa mus thawj rau ntawm nws lub txaj pw, nws mam sawv los noj ntawd xwb. Noj tas leej niam leej txiv kuj ntsaig coj los cia xwb thiab. Yog li no muaj ib hnub ces nws pab phooj ywg muaj li tsib rau leej txawm npaj tau tej nyuag khaub nuv ntses, lawv yuav npaj tuaj mus nuv ntses puag nram hav dej loj no. Yog li nws cov phooj ywg thiaj sib tham thiab sib sab laj tias, peb sib npaj peb mus nuv ntses. Yog li no peb kuj mus yaum tub Tub Nkeeg ntxiv peb ces peb kuj mus ua ke los as. Tej zaum mus nuv ntses nws ho yuav kam nrog peb mus nrhiav ntses noj thiab lauj. Pab phooj ywg kuj sib tham zom zaws li ntawd ces lawv kuj tias yog, peb mus no peb mam li mus yaum thiab mus coj seb tub Tub Nkeeg puas kam nrog peb mus nuv ntses. Yog li no nws cov phooj ywg thiaj li tuaj mus nuv ntses, ces kuj tuaj mus yaum nws. Thaum tuaj txog ntawm tsev ces thiaj hais rau tub Tub Nkeeg hais tias, Tub Tub Nkeeg, koj puas nyob tsev na? Tub Tub Nkeeg kuj teb tias, Nyob kawg, nej tuaj nrog peb mus nuv ntses tub Tub Nkeeg. Nkees tag npaum no tsis pees li, nej mus nej xwb, laj mus li os. Tias muab nrog peb mus tej zaum kuj ho nuv tau ntses ntau lawm. Koj yeej tsis tau mus dua li ne, yog koj mus hnub no tej zaum peb kuj nuv laib ntses thiab ho. Tsis mus li, nkees dhau, nej mus nej. Tias muab nrog peb mus. Tub Tub Nkeeg ua tsis tau li cas, ces tub Tub Nkeeg kuj hais tias, Yog nej kom kuv nrog nej mus no ces seb nej puas ev kuv xwb. Yog nej kam ev kuv ces kuv nrog nej mus thiab thiab. Yog li no lawv cov phooj ywg kuj ua tsis tau tes li cas, ces lawv thiaj li tias mus los mus, ev los kuj ev tiag. Muaj ib yawg thiaj li tau ev tub tub nkeeg, ev mus txog pob nram ntug dej, muab yawg txo, yawg kuj muab chaw pw ntawm ntug dej, yawg tsis nrog lawv nuv ntses li. Yog cov phooj ywg sib tw nuv ntses zom zaws, txhua txhua zaum lawv tuaj mus nuv ntses mas yeej tsis laib ntaus li zaum no. Zaum no lawv ev tub tub nkeeg nrog lawv tuaj mus, lawv kuj nuv tau ntses ntau kawg nkaus li. Lawv kuj sib tham tias, Ub, yog ua cas zaum no peb coj tub tub nkeeg nrog peb tuaj peb ho yuav nuv laib ntses ntau tag npaum li no? Txhua txhua zaum peb tuaj nuv yeej tsis laib ntaus mus no. Zaum no peb tuaj tub tub nkeeg tuaj thiab nws yeej tsis nuv, nws pw nws ntawm ntug dej xwb, tiam sis cas peb nuv zaum no peb tau ntses ntau luaj. Yog no lawv nuv tau ntses ntau tav su lawm lawv kuj npaj los rauv taws, muab tej ntses coj los mus ci noj su thiab muab coj los sib faib. Ces lawv kuj ci tau ntses rau mov, ces lawv kuj hais tub tub nkeeg tias, Sawv noj mov lauj, noj mov tso, tsam no lig lawm thiab ces noj mov tas tso peb mus tsev xwb los peb tsis nuv lawm, rau qhov nuv los yuav tsaus ntuj thiab tsam tsis laib lawm. Ua tau zaub ci tau ntses rau mov noj yeej tsis sawv los na, tub tub nkeeg nws pw nws, nws pw nws tsis quav ntsej, lawv hais los yeej tsis noj. Ces lawv ua tsis tau cas lawv nqa mus thawj kiag, txawb kiag rau ntawm yawg xub ntiag qhov yawg pw ntawd yog mam li cev tes los muab nqaij muab mov noj xwb na. Muab nqaij muab mov noj tsau, ces lawv kuj faib ntses tau ib leeg ib pawg ntau tsawv thiab. Thaum lawv faib ntses tag lawm ces lawv tias pais tsev lauj, peb twb tau ntses ib leeg ib pob li no lawm ces peb mus tsev, hnub tshiab npaj tau peb mam rov tuaj nuv dua. Lawv kuj muab ke sim los mus tsev, lawv tsis ev tub tub nkeeg lawm zaum no na, lawv tias kav liam, nws nkees dhau cia nws nyob nws no xwb, seb nws yuav puas los caum peb qab los nws yuav tos peb ev dua. Ces cov phooj ywg kuj npaj lawv tej khoom thiab nqa tej ntses, lawv kuj sawv kev los mus lawm lauj. Lawv los lawv ntev tub tub nkeeg yeej tias, Ua ces yog tsov tom no nej puas yeem ev kuv tuaj na? Tsam no txog caij rov no ces nej tsis ev kuv rov, nej tsis muab kuv tso rau qhov no ntag los? Yeej tsuas yws yws li ntawd xwb, yawg pw yawg nyob ntawm ntug dej tsis ua tus tsis ntshai li ntag, nyob nws ntawd. Lawv los lawm lawv los, los los mus tsaus ntuj, tub tub nkeeg yeej tsis sawv nyob ntawd, tej nyuag kab npis kab ziam quaj zom pes zaws, ntuj tsaus lawm ntag tsam no na. Yeej mam ras txog yeej mam sawv, ub, tsam no tsaus ntuj lawm ntshai ntshe lawv yuav tsis los tiag, lawv yuav tsis ev kuv lawm tiag, zaum no kuv tau mus lauj. Es zaum no tub tub nkeeg thiaj li tau sawv thiab nqa nws cov ntses taug kev los mus lawm. Thaum nws taug kev los mus txog rau ib nrab ke, ces los txog rau thaj tsam ntawd mas yog lub tiaj toj ntxas, thaj tsam ntawd yog tiaj toj ntxas. Los txog rau qhov ntawd ces, ub, cas zoo nkaus hnov ib lub suab dab tsi qw, kuj txaus ntshai kawg thiab, yog xam tom ntej xam tom qab, ub, nyaj tsis muaj dab tsi thiab, rau siab ntso los lawm thiab. Los los txog ntawd cas pom ib lub cub tawg cig cig, rau taws cig nyob rau ntawm ntug kev no. Tsam no tshaib plab thiab nqhis nqaij ntses, ci ntses noj tso kuv mam li mus. Nws kuj muab nws cov ntses coj los mus ci, chob ib tug rau ib tug pam, ces nws ci lawv tus no siav muab tso rau ntawm ib sab, rov qab chob ib tug rov qab ci dua, ci tus no siav rov qab tso ntawm ib sab, ces muaj ib tug me nyuam poj ntxoog twb los nyob ntawm nws pob tw na, ces nws ci tau tus ntses no siav nws muab tso ntawm ib sab rov qab mus ci lawm. Ces tus nyuam poj ntxoog no twb mus muab tus ntses ho ci siav ntawd coj los noj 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 tag lawm, rov qab ci dua ib tug siav tso ntawd rov qab muab los noj tag thiab. Ci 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 cov ntses yuav tag lawm tshuav tib tug kawg nkaus, ces nws mam tig los saib ua cas, ua leej twg ne muab kuv cov ntses noj tag li cas tsis pom li, twg twg ne, ces nws rov qab muab tus ntawd coj mus ci dua. Ci ces nws mam tig los saib na, ub yuv, ib tug me nyuam poj ntxoog tab tom rau siab ntso noj nws cov ntsev ci siav tso ntawm ib sab. Thaum no tub tub nkeeg pom li ntawd sawv tsees tuav nkaus laib tus me nyuam poj ntxoog no sab tes, nthe nqho tias, Koj ntag puas yog tus los muab kuv cov ntses no noj tas na? Kuv ci siav tso ntawm no kuv tsis tau noj ib tug li no, koj noj tag lawm mas zaum no tsis zoo siab rau koj, tua pov tseg xwb ntag. Yog koj tsis nyoog qhia ib yam dab tsi rau kuv ces kuv muab koj tua pov tseg no, koj muab cov ntses noj tas kuv tshaib plab nqhis tag npaum li no koj puas paub li ntawd? Tub tub nkeeg ua heev hlo li no rau tus me nyuam poj ntxoog, poj ntxoog tias, Thov koj txhob tua kuv, koj yuav dab tsi los kuv mam li qhia rau koj, koj tso kuv. Yog li no tus me nyuam poj ntxoog thiaj hais ntawd tas ces tub tub nkeeg tias, Koj yuav qhia dab tsi yog na? Tub tub nkeeg kuj tias, Koj qhia dab tsi los tau, tsuas nyob ntawm qhov koj txawj xwb ntag. Yog li no lub caij nyoog no tub tub nkeeg thiaj li kom tus me nyuam poj ntxoog no qhia, thiaj qhia txuj ci khawv koob rau, qhia rau hais tias, Koj mus qhov no lawm pem zos, yog leej twg tuav koj lub npe hais tias tub tub nkeeg no ces kom nws mas ua quav zis tshau lug xwb ntag na. Kom hais tsis tau koj lub npe li ntag, yog hais tau koj lub npe thaum twg ces quav zis tawm tam sim xwb ntag. Ces tus me nyuam poj ntxoog thiaj li qhia khawv koob qhia txuj ci li no rau tub tub nkeeg tag ces tub tub nkeeg kuj sawv kev muab kev si rov los lawm tsev, kuj tso tus me nyuam poj ntxoog tseg, kuj tsis tua pov tseg. Ces nws los txog pem kev no ces nws cov phooj ywg tseem ua si nyob rau ntug zos tsis tau lig thiab tseem ua si. Nws tias, Tub tub nkeeg, cas tsam no koj ho los txog ntawm koj na no xwb ces quav zis tshau lug tam sim ntag. Yawg tod los hais tias, Tub tub nkeeg, ua cas koj tseem los txog, koj xav tias ntshe koj yuav tsis los peb qab no, cas tsam no koj tseem los thiab? Quav zis tshau lug tam sim thiab. Tag nrho yawg cov phooj ywg ntawd hu yawg thaum twg ces quav zis tshau tag nrho, zis thiab quav los tam sim li ces yeej hais tsis tau nws lub npe li. Los txog tom tsev nws niam thiaj hais tias, Me tub tub nkeeg, cas tsam no koj tseem nyuam qhuav los txog ntawm koj xwb no? Niam los quav zis tshau lug tam sim thiab, yeej hais tsis tau ib los tuav nws lub npe, tuav nws lub npe thaum twg ces quav thiab zis tawm kiag tam sim. Ces ua tsis tau li cas lauj, lub zej lub zos leej twg hais los quav zis yeej tshau lug tawm thaum tuav kiag tub tub nkeeg lub npe tam sim. Yog li no niam thiab txiv kuj tsis pom qab yuav ua li cas, thiaj sib sab laj tias, Au, koj niam yuav ua li cas? Wb tus tub no yog ua li cas hais lub npe thaum twg ces zis thiab quav tawm nkaus xwb. Lub zej lub zos no lawv tsis nyiam lawv ntxub, tsam nyob ntev mus ces yuav muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug, luag yuav tsis nyiam ces luag yuav muab wb tua pov tseg. Yog no wb yuav tau coj mus ntsib Saub lauj. Tub tub nkeeg niam thiab txiv thiaj li coj tub tub nkeeg mus ntsib Saub, mus ntsib tus yawm Saub nyob pob pem ib lub zos, nyob lub pov roob. Thaum mus txog ntawd ces tub tub nkeeg lawv niam thiab nws txiv kuj mus ua ke txog ntawd. Tus yawm Saub tseem tias, Au, koj niag tub tub nkeeg koj tseem tuaj txog no thiab no xwb ces tus yawm Saub quav thiab zis tshau lug tam sim thiab, ua tsis tau li cas ces ncaj qha tom hav dej. Yawm Saub ntxuav thiab hnav ris hnav tsho tshiab rov qab los, mam los tham tias, Au, yog li no mas peb mus lawm hauv tsev, muaj dab tsi los mam li tham sab laj. Ces lawv thiaj li tau mus hauv yawm Saub lub vaj lub tsev. Ces lawv mus sib tham, ces niam thiab txiv hais rau yawm Saub tias, Au, yog ua cas koj sim pab saib tus me tub no saib yog tim dab tsi, ua li cas leej twg tuav txog nws lub npe ces zis thiab quav yeej tshau lug tam sim xwb. Ces ua rau lub zej lub zos cov neeg nyob hauv lawv yuav tsis nyiam thiab lawv yuav ntxub. Yog hais tias cia ntev mus ces ntshe yuav muaj teeb meem loj heev rau peb lub zej lub zos. Yog li no wb kuj tsis pom qab ua li cas, hnub no wb thiaj li tau coj wb tus me tub tuaj ntsib koj ua Saub seb koj pab saib seb yuav ua li cas wb tus tub no thiaj li tsis ua teeb meem no rau lub zej lub zos lawm. Yawm Saub kuj hais tias, Au, yog li no kuv mam saib. Yawm Saub kuj saib saib txaus, yog li no tau muab pauv lub npe, peb hloov lub npe hu thiaj li tsis muaj teeb meem rau lub zej lub zos lawm. Yog peb tsis hloov lub npe ces leej twg hu ces yuav muaj teeb meem tshwm sim los li no xwb. Ces Yawm Saub thiaj hais li no tag ces tub tub nkeeg niam thiab txiv thiaj tias, ua li koj Yawm Saub, koj twb saib pom thiab saib muaj li no, ces nyob ntawm koj ntag, koj yuav tis thiab yuav hu li cas los koj hu, ces wb ua niam ua txiv tuaj yeem hu ib yam li ntawd xwb, txhawm rau kom tsis pub muaj teeb meem rau lub zej lub zos. Ces Yawm Saub thiaj tias, yog li no, neb muab tis lub npe tsis zoo lawm, ces kuv tis lub npe tshiab rau na. Ces thiaj muab tis lub npe hu ua Pheej Koob. Ces niam thiab txiv tias, yog li no koj Yawm Saub tuaj yeem tis lub npe ua Pheej Koob lawm no ces ua tsaug ntau, ces wb coj lub npe no mus qhia rau zej rau zos, txhawm rau kom lawv tsis txhob hu nws lub npe ntawd, tau lub npe zoo lawm ces nws yuav yog ib tug neeg zoo, yuav tsis muaj teeb meem, yuav tsis muaj vij muaj swb, tsis muaj kev phem los rau lub zej lub zos, tsis muaj los rau tib neeg hauv zej zos, txhawm rau tsis pub muaj teeb meem. Yog li lawv cov niam txiv tub kuj rov qab los mus vaj mus tsev, ces niam thiab txiv kuj los qhia rau lub zej lub zos hais tias, wb tus tub no thov kom cov neeg zej neeg zos, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas, nej tsis txhob hu lub npe hu ua Tub Tub Nkeeg lawm, txhawm rau qhov kom tsis pub muaj teeb meem rau peb lub zej lub zos thiab peb cov tib neeg no. Ces wb mus muab hloov lub npe hu ua Tub Pheej Koob. Yog li no peb sawv daws hu lub npe hu ua Tub Pheej Koob no, txhawm rau kom tsis pub muaj teeb meem tshwm sim rau nej rau peb lawm nawb. Ces tag nrho cov neeg nyob hauv lub zej lub zos thiaj paub hais tias Tub Tub Nkeeg lub npe hu ua Tub Pheej Koob. Sawv daws tuav lub npe hu tias Tub Pheej Koob no ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau tus hu Tub Tub Nkeeg ntawd lawm. Sawv daws kuj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tsis muaj teeb meem dab tsi los. Yog li no Tub Tub Nkeeg thiaj tau lub npe los mus hu ua Tub Pheej Koob, rais los mus ua ib tug neeg zoo, neeg tsim txiaj nquag, pab niam pab txiv khwv noj khwv haus lawm. Ces txij ntawd los lawv lub cuab yim neej thiaj li muaj noj muaj haus, tsis tub nkeeg, txaus noj txaus haus ib yam lub zej lub zos, thiab lub zej lub zos thiaj tsis ntsib teeb meem, vim rau qhov niam thiab txiv tau tis lub npe tsis zoo rau tus tub, ces thiaj li muaj teeb meem tshwm sim li no. Yog li no zaj dab neeg no kuv muab hais los xaus thiab tso tseg li no. Peb mam li soj qab mus mloog thiab saib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Yog li no peb tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, peb ua neeg nyob yuav tsum xyaum ua ib tug neeg zoo thiab ua ib tug neeg nquag, thiaj li tau noj tau haus thiab tsis txom nyem lub zej lub zos luag thiaj saib taus yus. Yog li no thaum nej mloog tag lawm thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab, thov pab nias lub tswb nias like rau kuv, txhawm rau kom kuv tso zaj tshiab nej ho tau hnov thiab tau mloog mus ntxiv. Yog li no ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws.